Selâm aleyküm, ATR telekanalınıñ canlı yayında epiñizni selâmlayım. Bizler bugün kene de Meclis, Qurultay aqqında söz yürsetecemiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qurultaynıñ Teftiş komissiya az reisi Ali bey Özenbaş. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Aleyküm selâm, hoş buldıq. Seyircilerimizge aytamız, canlı yayında çalışamız, onıñ içün telefonımız çalışa, meraqlandırılğan sualler olsa, telefon açıp, bizlernen bağlanıp, musafirimizge sualleriñizni qoya bilesiñiz. Ali ağa, siz mına üç yıldan berli, men yañlışmasam, 2013 yıl Qurultaynıñ Teftiş komissiya reisi olaraq saylanğan ediñiz. Bu vaqıttan berli, mına eki yıl devamında Qurultay toplanmay, Meclis şimdi Qırımda faaliyet köstermey. Bu vaqıtları ne yapasıñız, nenen oğraşasıñız, Teftiş komissiyası asıl da faaliyet kösteremi? Men, bilesiñ, gurur duyam Teftiş komisyondan, çünki içine aslı çoq çalışmağa istemegen bile, kim bilsin ne içün kirgen adamlar bile olsa bile, yine ale bugüngecik kvorum da toplaymız biz. Ve ebet, zaten maqtanmağa doğru olmaz, onıñ içün men sizge aytayım, siz bizim işimizni körmege isteseñiz, çoq qolay. Kiresiz Milliy Meclisniñ saytına, bizim sayfemizge, o qırım tilinde ve rus tilinde bar, ukrain ve inglizce neçündir yoq, amma işte öyle. Ya da Feysbukte bizim sayfemiz bar, Yedinci Milliy Qurultay Teftiş Komisyonı, ve anda körersiz, biz ale bu küngecik 50, 50 qarar çıqardıq ve episi de müim. Onıñ da qıymetini, müimmi, yoqmı, yani siz kese bilirsiz kendiñiz, menim sözüme işanmayıp. Mümkün olsa, bir-eki qarar, nasıl qararlar bile, eñ müim qararlardan biri, demek, muracaatlar bekim olğandır. Nasıl añlatayım sizge? Bu qararlar mına böyle boşundan işte şey değil. Olar episi, onı episiniñ üstünden çalışılğan. Onıñ içün men şimdi birisini daa büyük, daa da müim demege yañlıştır mencesine, çünki olar episi reqabet içün çıqqan. Siz bellemeñ ki, misal, bizde biraz bizim qurumımız çoq demokrasi, men özüm öyle zulum körünsem de, kerçekten men, kerçek, men çoq bir demokrasi bir adamım. Onıñ içün bizde öyle munaqaşalar kete, misal, a, Ali ayttı da, olur bu iş, yoq, öyle bir şey yoq. Ma daima kendi aramızda muhalifet çıqa ve biz ses büyükliginen qazanamız bu alınğan qararlarnı. Ve olar da protokollarından da belli, çünki protokollarını biz epsimiz episini yayındıramız şeyde internette. Olarnıñ episini oqup bilirsiz ve hulâsa çıqarırsız ve belki maña aslında maña meraqsız olarnı añlatmağa neçün? Men ister edim, çıqarıñ qafañıznı, yörüñ de. Sevimli milletim! Ve körüñ, bu adamlar ne yapa da, ne yapmaq kerek de, nasıl yapmaq mümkün de. Ve biz o qararnı hayatqa keçirgen olsaq, nasıl seviyede ola bilir edik bugün? Ali ağa, misal olaraq, mına, Meclis faaliyeti Qırımda Rusiye territoriyasında yasaq etildi. Bu vaqıt Teftiş komissiyası nasıl qarar aldı, nasıl muracaatlar yaptı? Teftiş komisyonı o zamanda zaten biz mına bu 50 qararnıñ içinden eñ olmağanda 40 ya 35 qararı alındı endi işğal zamanında. İşğal zamanında. Elbette, biz Rusiyeni Mecliske ücüminen alıp berecek işimiz yoq edi, çünki bizim qararımız Rusiyağa ya da Rusiye mahkemesine uymaz ve olar onı ürmet de saymazlar. Onıñ içün biz bu meseleni aslı muzakere de etmedik. Amma menden sorağanda bu meseleni, qaç kere intervyü berdim men rus telekanallarında, rus değil, işte ukrain telekanallarında da oña cevap berdim men. O zaten haqsızlıq. Ve Rusiye öyle qarar çıqarmağa haqqı da yoq edi. Ve o boş qararlar, olarnıñ, olarğa boysunmağa da ihtiyac da yoq ve qanuniy huquq da yoq olarğa boysunmağa. Añlatıp Demek, oldım, bir değil mi? beyanatlar yapasız, buna demek FSB olsun, başqalar seslenmeymi, yoqmı? Bir de bir reaktsiya olamı? Yoq, reaktsiya işte çağıralar, soraylar, biz biz onı açıqlaymız olğanı kibi. Mına siziñ yanıñızda olğanı kibi men qaç kere NTKU, değil mi, Büyük Ukrainanıñ televizionu, anda da ayttım, soñ radiolarına bergen edim, soñ maqalelerim de bar meni bu mevzuda. Onıñ içün bu bir bizim pozisyonımız, bu işte sır değil. Biz, tabi ki, Tek qarşı degilmiz, biz bilmeymiz, külmegemi, ağlamağamı. O zaten sadece şeyni, Rusiyeniñ ne qadar huquqsızlığını, haqsızlığını bildirgen bir qarar. Masharalıq zaten, olarnıñ masharalığı, bizim masharalığımız yoq. Onıñ içün men bizge çoq tesirini de körmeyim onı. Demek, işğalciler Meclisnen kelişip olamadı. Demek, Meclis boysunmadı. Neticede, mına bu sene Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi, başta Qırım mahkemesi, soñra Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi Meclisni kesen-kes yasaq etti. Asıl da Rusiye Mecliste nasıl areketler bekley edi? Bu aktiv areketlermi, passiv areketlermi? Siziñ biraz tüzetmege isteyim. Bu, mında bazarlıq olmadı aslı. Onıñ içün, misal, Meclis razı olmadı da, olar onı cezalandırdı desek, o biraz yañlış. Nasıl oldı? Olarğa Rusiye bir çoq zulum, zindan kibi bir imperiya, imperatorlıq. Ve elbette onı, olarnıñ aslı hayatına, yaşayışına olmağına mustaqil ruh büyük bir telüke. Ve olar onı çoq da güzel añlaylar. Onıñ içün olarğa yahşı meclis, yaramay meclis, boysunğan meclis, boysunmamağan meclis, atta meclis duşman mümkün değil. Qurultay, meclis bir milliy, eñ ufaq milletni, eñ küçsüz milletni, eñ küçsüz meclisi bile olarğa duşman. Çünki o örnek, o başqa ükümetlerniñ yanında qaç, belki yüzlerce milletler bar Rusiyada, episi haqsız. Er kes de mustaqillik istey. Rusiye ya da işğalci, Qırımnıñ işğalci akimiyeti Meclisni öz qoluna almaz edi, demek, reisni deñiştirmege, Qurultayda bir saylavlar keçirmege, yañı bir idare qurmağa istedi. Nasıl? Bu ne içün yaptı? Nege kerek edi bu? Yoq, yapmadı. O aldatmağa areket etti, çünki ebet olar istey ediler kelgende legitimasyon yapmaq içün kendi kirişlerini, bir taraftan olar yaptılar sahte referendum, amma ekinci taraftan ebet Meclis öyle bir qarar, öyle bir beraber çalışacaqlarını kösterse, olarnıñ menfaatına çoq güzel, daa qolay, episi bir qapatır ediler Meclisni. Episi bir yasaq eter ediler. Amma o vaqıtte zafer qazanıp, kendi zulumlığını köstermeyip qazanacaq ediler. Amma şimdi mecbur oldılar, o qadar ne qadar haqsız, huquqsız bir ükümet olğanını köstermege mecbur oldılar. Mına böyle işte. Demek, o vaqıt, yañlışmasam, 2014-nci senesi bazı bir garantiyalar da teklif ettiler qırımtatarlarğa, amma amelge keçirilmedi. Teklif ettiler değil, sahte, yalan ferman deyimmi, nasıl olur qırım tilinde bilmeyim, postanovleniye işte, qarar çıqardılar ve onı ilân ettiler. Dediler, biz sizge garantiya beremiz, 20% şeyde, o vaqıtte bir anayasa komisyonı quruldı bile mecliste, zaten men de anda aza olaraq kirdim, amma bir toplaşuvımız olmadı, onıñ içün anda iştirak ettim desem, yalan, Teyfuk anda aza edi, çoq işte. Bir qaç kişi aza edi, amma kimse bir muzakere, bir iş yapmadı bu yasa meselesine. Biz oña, men bir kibi baqtım anda, zaten çalışma da bir şey yoq, alasıñ bir yasanı, biraz deñişmeler kirsetesiñ, o qadar işte. Amma olar oña sanki çağırdılar, amma yarım adım bile qarşığa yapmadılar. O başından yalan edi. Öyle de yalan olaraq söndi. Soñ iş şükür ağa işte. Öyle de onıñ içün aldanmadıq biz. Öyle de olmadı işte. Soñ teyfukler, şeyler iqtidara kirip başladılar anda resmiy çalışmağa. Biz ise bu yolnı devam etemiz. Amma meclisni, aytam da, öyle de, böyle de olar ğayıp etecek ediler. Demek, baqıñ, bu Yasaq etecek ediler. eki yarım yıl devamında Meclisten altı insannı faaliyetini, demek, toqtattılar, o satqın dep ve işğalci akimiyetnen işbirlik ete dep. Bu insanlarğa nasıl bu satqınlar olacağına inana ediñizmi, yoqmı, bu saylanğanda Mecliske? Nu, biraz zor mesele. Oña inanmağa ya inanmamağa fırsat bile çıqmadı, çünki o kimseniñ aqılına kelmeydi. Amma, misal, Zaur, Teyfuq kibi balalar, olar zaten bu mecliske kirdiler milliy areket içün değil. Milliy areketçi adamlar değil, olar aslı taze adamlar ve olarnı kirsettiler. Olar aslı Mecliske, Qurultayğa kirdiler ucuz yol qıdırıp iqtidarğa kirmege, sadece basamaq olaraq qullanmağa Meclisni. Çünki başqa yerden kelseñ iqtidarğa, kerek edi rüşvet bermege büyük paralar. Amma Meclisten Qırım milletiniñ adından, sanki Qırım qurumınıñ adından kirgende, o, ebet, bedava çıqacaq edi olarğa. Olmadı, Ukraina kirdiler Rusiyağa, olarğa ne ferqı bar? Olarnıñ zaten yolu edi iqtidarğa, olar iqtidarğa kirdiler ve devam ettiler işlerini. O qadar. Olarda namus degen şey yoq olarda. Zaten yoq edi. Onıñ içün olarnı men satqın da demem, bilesiñ, çünki olar, nu, satqın, çünki olar kerçek ant ettiler bayraqta, halqnıñ ögünde, o biraz, ebet, ağır oldı. Telefon bağımız bar. Alo, selâm aleyküm, diñleymiz. Alo, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bu Herson vilâyetinden, Novoalekseyevka qasabasından Amina sizge telefon aça. Buyurıñ. Ya hotela bı zadat vopros Ali ağa Özenbaşu. Pyatnadtsatogo dekabrya na Generalnoy Assambleye OON sostoitsâ golosovaniye po rezolütsii po pravam çeloveka v Krımu. 73 za proголосовали strany, 24 против и 79 воздержались. Скажите, пожалуйста, какая, можете ли вы дать какой-то прогноз по принятию данной резолюции? Это первый вопрос. И второй вопрос, если можно. Если примут эту резолюцию, каковы последствия будут для России? Спасибо большое. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñ sizge de. Mına böyle sualimiz bar. Añladım. Bu biraz Men ister edim aslı böyle sualler maña bermemege, çünki oña onı añlatmaq içün çoq vaqıt kerek, çoq zaman kerek. Ve o bizim şimdi bizim işimizge alâqası yoq. Biz bu toplandıq mında, men sanki esabat berem şimdi, teftiş komisyon napa şey ete, özü vazife. Böyle sualler de bar amma. Ebet, amma sualiñizge cevap bereyim. Men çoq önem bermeyim bu rezolütsiyalarğa. Ebet, bizim şerefimizge, bizim ümütimizge çoq eyi yata bu. Ve olsun, o, çünki masqara ete Rusiyanı, ne qadar zulum olğanını, ne qadar haqsız olğanını bütün dünyağa da köstere. Bizim derdimizni aynı zamanda, bizim faciamıznı yene tekrar köstere. O da ebet bizge, biz içün güzel. Amma Rusiye namussız, vicdansız bir ükümet, şerefsiz bir halq. Onıñ içün olarğa öyle rezolütsionlardan, sanktsiyalardan, şeylerden, olar pek önem bermeyler oña. Onıñ içün men sadece böyle yolnen biz qazanırız desek, men ümüt, böyle ümütim yoq mende. Amma muaqqaq qazanacamız. Nasıl etip qazanacamız? Nasıl yollar bar bu Qırım meselesi, nasıl da işğal meselesi çezilgen? Yolu bir, milletniñ uyanması. Çünki adamlar mına, men işitem halq öz aralarında, mına felânça böyle dedi, felânça böyle dedi. Bazı vaqıt saçma bir şeyler aytalar. Aslı aqılğa sığacaq şey değil. Ya, arqadaş, saña ne kerek felâncanı, atta meni aytqanım? Sen diñle, amma kontrol et, qardaşım, men aytqanım ne içün aytam, esaslanam men deyim mına, bu saytta bar, bu şeyde bar, internetke kir, Ali Özenbaş ne dedi, ne ayttı, yazdı, teftiş komisyon ne dedi, onı baq da, oña köre adil hulâsa çıqar da, Endi aytqanda, emin ol aytqanında. Ya, çünki insan bilmezden yalancı, provokatör çıqa. Bilme, o yaramay adam değil. Amma yapqan işi iç de uyğun değil. Onıñ içün milletimiz uyansa, milletimizniñ milliy tek istegi, menfaatı değil de, gururı Uyansa, tabiy ki qazanırız. Başqa çare yoq. No, demek, misal, halqımız uyandı, nasıl bir küreş, nasıl areketler yapmaq kerek? Ya uyanmaydı, o nasıl uyandı, öyle degil de, mına şimdi yuqlay edi, bugün biz siznen ekimiz beraber ayttıq, uyan, halq, uyan, ya yarın uyandı, başladı areket etmege. Yoq, canım, o bir evolütsion bir şey, amma, ebet, başlamaq kerek er vaqıt özümizden. Mümkün degil. Birevge aqıl ögretmege, avale etmege, buyurmağa, emir bermege özüñ u şartlarğa boysunmasañ, özüñ ana tilinde laf etmeseñ, seniñ haqqıñ yoq çağırmağa vı govorite na krımskom yazıke dep. Özüñ eviñde Qırım müiti qurmasañ, seniñ haqqıñ yoq demege vı jivete po krımsko-tatarski. Uvajayte svoy narod. Haqqıñ yoq seniñ. Yoq, halqımız uyansın dep ne yapmaq kerek? Uyansın dep başlasın kendisinen, soyadlarını deñiştirsin. Birincide. Siz añlañ, mına, şimdi kelsin, endi ayda Rusiyağa, kim pasportlarını aldı, biñ adam kelsin de desin, misal, men edim Emirov, olacam endi Emir soyadım. Ya bu bütün idareler çalışmaq kerekler, yañı vesiqalar çıqarmaq. Ki, ve eñ müimi, olarnıñ qafasında şübe doğa. Ya neçün bular deñişti? Ya bular başqa da, ya bular çeşit da, ya bularnıñ bir haqqı bar da, bularnıñ bir yeri bar da. Amma şimdi kimiz biz? Kim bizim milletimiz? Sıradan biri. Bizim derdimizniñ müimligi bizge belli körüne, amma olarğa körünmey. Bu demek işğalde olıp mesele çezile bilemi? Ya da tek işğalden qurtarılğan soñ? Yoq. İşğal zamanında, bu da küreşniñ bir şeyi, amma telükesiz bir şekili. Siz çıqmaysız dögüşmege, çıqmaysız mitingge, amma kelesiz, deysiz, qardaşım, men Qırımım zaten, meni adım yañış yazılğan, men isteyim deñiştirmege. Onıñ haqqı yoq saña yoq deñiştirmeycem demege. Saña başqa esabat bermege de kerek yoq. Ya o protesto değilmi? Öz kendini, özelligiñni köstermek degilmi? Da nasıl olacaq milletçilik kösterilmesi? O episinden güzel. Bu boş şiarlardan biz Qurultaymı bir şey yapsın biz içün, Meclis bir şey yapsın içün demekten bu daa qolay değilmi? Eliñden kele zaten. Eliñden kele. Demek, bu Meclis azalarına qaytsaq, altı insannıñ faaliyeti toqtatıldı. Bu insanlar tek toqtatıldı faaliyeti. Men Olardan añlamayım demek, bunı. olardan demek çıqarmaq mümkünmi asılda bu Meclis azalığından? Toqtatmaq asılda, red etmek. Lâğu etmek demek. Mümkün değil, şart. Baqıñ, biz eñ başından bu meseleni köterdik, ğaliba qararımız da bar. Tam aytmam, amma ğaliba qararımız bile bar bu mevzuda. Baqıñ, şimdi niçün olarnı çıqarmaylar, toqtatalar? Çünki öyle delil ketireler bizge. Sanki mantıqlı, Milliy Qurultaynıñ vesiqalarında, nizamında öyle bir şart, öyle bir ruhsat yoqtır, meclis azasını boşatmağa ya saylamağa, o sadece Qurultaynıñ vazifesi. Qurultaynı toplamağa işğal zamanında mümkün değil, kesin. Demek ki, biz olarnı boşatıp olamaymız. Ya, qardaşım, ya vefqulâde vaziyet nedir o? Zaten vefqulâde vaziyet imkânsız vaziyet. Ya hayat devam ete. Ya siz meclisten bir şeyler bekleysiz, bir şey yapsın deysiz, şey etsiz, babağa kibi baqasız. Demek, meclisniñ vazifesi kendine mına bu vefqulâde Haqlar almağa, çıqarmağa vaqtınca nizam, biz zaten fevqulâde vaziyet aslı qaydan çıqtı? Söz, söz de işte, ğaye qaydan çıqtı? Teftiş komisyonından çıqtı. Olega, şimdi bağımız bar, telefon açqan insan. Üzüldi bağımız, e, devam etiñ. Kesildi. 15 ocaqta biz onı endi resmiy qarar çıqarıp, teklif ettik. Fevqulâde vaziyetni. Ve biz onı böyle ğaye olaraq teklif etmedik. Biz onı nizam olaraq teklif ettik. Ve o nizamlar internette bar. Eger o nizam qabul etilse edi, o vaqıtte olacaq edi alet, şekil, nasıl etip bu adamlarnı boşatmağa, olarnıñ yerine yañı azalarnı toplamağa ve nasıl Qurultaynıñ nizamnamesinde yazılğan 33 kişi, aynı 33 kişi Milliy Meclis devam etmege işlerini. Amma o qabul etilmedi, o hayatqa keçirilmedi. Soñ peyda oldı yañı nizamname, nizamname değil, pardon, nizamname asıl da olmadı. Nasıl olıp çıqtı qarar, qarar da değil, emir ve o emir meclis işlerini qapattı, çünki fevqulâde vaziyet, çünki Rusiye çıqarğan qarar Onı topraqlarında yasaq olacaq meclisniñ işi. Nu, eger fevqulâde vaziyetke köre öyle haq alsañız, daa doğru olur edi meclisniñ mantıqlı bir haq almağa. Ya da asıl bozmañ nizamnı ve devam etsin, o ebet imkânsız. Men endi onı biraz külümsirep aytam, tenqit etip aytam, amma böyle işte. Onıñ içün nizamsız bir qarar olmaz. Zaten bu büyük problem, bilesiñ siz. Eñ büyük problem bu. Çünki biz zaten onı keçken beş sene muzakere ettik, öyle de bir qararğa kelmedik, öyle de devam etti. Amma iqtidar aslı bir tek oldımı, bir vaqıt adil olmaz. Bilesiñ, o Allahtan, Allahtan bizim şansımız. Bir qısmetse, bir hediye bizge, Allanıñ bağışı, öyle bir Mustafa ağa kibi bir adamımız bar edi başında da, o iqtidarnı mına böyle zulum etip almadı eline de, er kesniñ cebine tıqmadı. Amma o bir kere oldı. İnanıñ, tarihte de öyle adamlar pek az. Normalde, iqtidar tek oldımı pıtağa, o er vaqıt zulum olur, o bir vaqıt adil olmaz. Olmaz, olamaz. Yoqtır öyle bir şey. Ve elbette şimdi bir qurum öz-özüne avale ete, özü özü o avalelerini ya yapa, ya yapmay, kendi kendisine esabat bere, yaptımı, yapmadımı. Mesüliyetini de kendi öz-özüne çeke. Demek bir borcu, bir şeyi yoqtır. İstegeni kibi istegenini yapa. Añlaşıldı. Endi bile sual bar, baqıñ, 2013 senesi Qurultay toplanğanda eki namzet bar edi, Refat Çubarov ve Remzi İlyasov. O vaqıt, demek, Refat Çubarov yeñdi ve Refat Çubarov şimdi idarecilik ete Mecliste. O vaqıt Refat Çubarov degil de, Remzi İlyasov yeñse, vaziyet qaysı tarafqa deñişe bile edi, neler ola bile edi? Bilirsiñ, tarih öyle şübelerni çoq da sevmey, çoq da razı değil. Çünki tarih endi olğan şey, olğan şey. Men sizge ne aytmağa isteyim, bilesiñ, teftiş komission elinde alet olmadımı hayatqa keçirmege bir şeyni, o endi teftiş değil de, tenqit komisyonı ola. Mına men şimdi aytam, bu, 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 amma elimde yoqtır bir şey deñiştirmege. Komisyon da şu. Ve mına qarşımda eger siz degil de, muhalif olaraq bir meclis azası, daa eyisi meclis reisi olsa edi, men mına bu sualiñizge sizge raat-raat cevabını berer edim. Çünki o da Maña qarşılıq bere bilir edi. Der edi, Yoq, Ali bey, sen haqsızsıñ, bu böyle, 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 böyle. Amma öyle bir durum olmağan soñ, men mına tek başım şimdi, kimseni tenqit etmem, qusura baqmañ, çünki o maña ayıp olur biraz. Añlatıp oldumı? Bilemiz ki, demek, tarih kösterdi, kim qaysı tarafta olğanı, onıñ içün şimdi bekim ayta bilesiñiz. Yoq, onı men. Nege ketire bileler? Bilemiz ki, Remzi İlyasov, demek, şimdi işğalcilernen işbirlik ete. Men sizge aytayım, doğrusını aytsam, men aslı Remzini o qadar da, men oña asıl ürmet öyle duymay edim bir vaqıt, kerçek aytsam. Ve men onı ciddiy bir rakip de körmey edim. Amma onıñ artında turğan adamlar, onı çıqarğan, aslı namzetini adamlar, ebet, küçlü edi bizim milletimizde ve şey, amma olar ğayıp etken soñ, Remzi de boş qalğan soñ, çünki oña bir vazife bermediler mecliste, o istedi, rica etti, yalvardı, öyle de yaltaq, böyle de, amma bir şey bermediler. O, dedi, a barem o qadar bir şeyim yoqtır, namusı da o qadar küçlü degil edi, ketti o tarafqa, belki bir şey qazanırım dep, ana, güzel arabada yüre deyler, da bir şeyler deyler, maña meraqsız o. Kimge meraqlı edi onı çıqarmağa, yolbaşçılıqqa? Reislikke? Siz ayttıñız, artında adamlar tura O edi. ekonomik grupler, onı bilgen adamlar bileler. A, şimdi men bu adlarnı aytmağa başlasam, men zaten saqınmayım, amma olar belli de şey, bir sürü öşek çıqacaq. Bizim ciddiy meselelerimiz bar. Mesela sorarsız, nasıl oynamaq kerek, nasıl kerek toprağımız qaytarmaq, nasıl kerek. A biz şimdi mına bu öşek içün kim kimniñ tarafına tura edi, şey mevzuğa keçsek, O, güzel olmaz. Biz müim meseleni ğayıp eteriz. Yahşı, vaqtımız az qaldı, onıñ içün bile qısqa-qısqa cevaplar bereyik, mümkün olsa. Mına, Qurultaynı, demek, daa Meclisni yasaq ettiler Rusiyede. Qurultay daa, demek, qanuniy organ. O toplana bile ya da faaliyet köstere bile. Rusiye bunı qullana bilemi, yoqmı? Yoq. Bir de bir maqsadı bardır, belkim, Qurultayğa da. Yoq, yoq. Men, Mümkün olsa, zaten qısqadan. bu, bu sualiñizge men cevabnı başından berdim. Rusiyağa ne boysunğan Qurultay, ne sahte Qurultay, ne asıl Qurultay, bir şey keregi yoq. O zaten duşman oña. Onıñ içün o birisini çalışqanına razı olmaz. Onıñ içün o imkânsız Rusiyada toplanğan Demek, Qurultay. bu Qurultay delegatların, demek, FSB taraftan, başqa taraftan er bir birinen, demek, laf etkendirler. Laf ettiler, Öz tarafına evet. celp etmek Laf içün, ettiler. amma. O sır degil. Barıñ delegelerge, olar özleri de sizge itiraf eterler. Keldiler, laf ettiler. Nu, ebet, çoqsa ebet, olarnen suhbetini çezmedi. Yoq dediler, şey ettiler. Bazıları çalışalar. Biz meclis azalarınıñ tek altı kişini siz aytasız, ondan ziyadedir. Amma yerli mecliste de daa ziyade, Qurultay delegelerine baqsaq, daa ziyade. Bir Olarnıñ içinde raqam barmı raqamlarım Qurultay, yoq. Qurultay içinde? Yoq, öyle raqam mende yoqtır. Demek, ıntıluvlar da olmaycaq Qurultaynı toplamağa ya da bir Yoq, şeyler bu imkânsız. yapmağa. İşğal bitmegencik, men sizge açıq aytayım, işğal bitmegencik bu Qurultay deñişmez. Fevqulâde vaziyet aytıñ, ne deseñiz, deñişmez. O mümkün değil. Demek, Ukraina şimdi Qırımnı azat etmek içün bir de bir adımlar yapamı, köresizmi? Çetten, demek, nazaret etip, belkim, iştirak etesiz de bu arekette? Körmeyim. Siz mına meni özüni reklama ete demeyim, amma erinmeseñiz, yine Facebookke mına tnevin men elân ettim, mına bir kün men Yevropeyskiy universitetke davet etilgen edim. Qısqadan mümkün olsa, e. Qısqadan mına men böyle bir şey çıqış yaptım anda, anda on daqqalıq zaten çıqışım, YouTube'da da bar, şeyde de bar ve elbette Ukrainanı kendi milleti daa qurulmadı ve qurulmay ve olar aynı bizim lâqayt eñ aşa soyları kibi, olar da aynı Qırım degende sadece Qırım toprağını köreler. Nasıl mümkün qullanmağa da menfaatqa, amma onıñ nufusını asıl tüşünmeyler. Añlamaylar. Nufusını tüşünmeyler. Zaten çoq büyük zarar, mına bizim vaqtımız yoqtır, siz çoq ciddiy bir sual berdiñiz, meraqlı, em de interesant, oña aytmağa da çoq şey bar. Amma şimdi biz işğaldemiz. Biz, çünki men de anda yaşayım. Milletimiz işğalde. Ne yapmaq kerek Ukraina? Ukraina kerek bizge ucuz tükânlar yapmağa mına bu yerde. Qaysı pasaport idaresine kirseñ, anda emen-emen kaşalarnı qoymaq kerek, çünki işte ne qadar mülkün bizge yardım etmek kerek anda yaşamağa, çünki facia bizde, işğal bizde. Biz onsuz da ucum tübündemiz. Amma şimdiki zamanda Ukraina aksine çıqara, yañı şartlar olmaycaq, daa ağırlaştıra bu ükümetni. Çıqasıñ mından, bir olmaycaq gümrükçi soray, ya aşıñ barmı, aşıñ yoqmı, ya olsa ne olacaq eki kilo yağdan, işte adam kelsin Ukrainanıñ ekonomikasını kötersin, bu ticaret adamlarınıñ malını alsın, mında qaldırsın parasını, Rusiyede qalmazdan. Mına böyle hıyanetler. Zaten bizde hızmet bar edi. Hemen soñ. Bizde hızmet bar edi, Slujba Ukrainy po delam. Qırım işlerinde, Aqyar işlerinde. Ebet, ebet. Onı iptal ettiler, onı ğayıp ettiler. Onıñ yerine qurdılar olmaycaq bir bakanlıq, olmaycaq deyim, çünki endi yedi ay çalışa kibi, bir yapqan işleri yoq ve yapacaq işleri bile yoq, çünki şimdi bile aytalar, ya bizge para kelse, biz onıñ leyhasını yapsaq, o vaqıtte biz ebette er şeyni yaparız. Ölmeşegim arpa, kelecegi kürpe. Alâqa şimdi akimiyette, demek, memurlarımız da bar, qırımtatar memurları, olar bir de bir şeyler yapa bilemi, bu akimiyette faydası ola bilemi şimdi? Akimiyet qaysı? Bu Ukraina akimiyetinde, Ukraina bu nazirniñ akimiyeti birinci muavinleri bar. Kim? Emine Ceppar bar, Yusuf Kurkçi bar. Olar şimdi nasıl areketler yapmaq kerek asılda bu vazifelerde olıp? Zaten Yusuf Kurkçini endi men ayttım. Şimdi adını tek aytmadım, işini ayttım, zaten kördiñiz. Qalğanlar şimdi men oña vaqıt bile ayırmayım, çünki onı şahıs-şahıs maqtamağa ya da sövmege bir ihtiyac yoq. Amma Ukrainada büyük bir qusur bar. Bizim Ukraina yine spekulâtsion yapa, biz, bu bizim milletimiz, bizim ülkemiz, bizim avtonomiya berecemiz, şey etecemiz, amma elemanlarımız, memurlarımız bizim milletten Ukrainanı iqtidar idarelerinde asıl da yoq sayılır. O beş-on kişi asıl da ava yapmaz ve yarın bizge olar aytqanı kibi Muhtar cumhuriyet verecek olsalar, kim çalışacaq anda? Tecribeli adamlar yoq ya. Siz ne qadar tasiliñiz olsa olsun, eger ükümet idaresinde çalışmağa siziñ tecribeñiz olmasa, siz onı beceramazsız. Olar da onı bile-bile yapalar. Bilesiñ, çoq ayıp, amma Rusiyada bu cetten bizim semetdeşlerimiz çalışalar. Angi birine kirseñ, dünyanıñ köy peciklerini köresiñ işte. Memetov, Seyranov, kim bilsin işte, Niyara, Sevgil, daa bir şeyler köresiñ. Qırım balaları çalışalar. Amma Ukrainada öyle bir destek yoq. Telefon bağımız bar. Buyurıñ. Alo, buyurıñ. Eşitemiz. Alo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm. Ali efendige meni vaprosım bar. Buyurıñ. Men isteyim sizden soramağa, mına bizim Qırımdan roditeli naşih vıslali, vıslali. Siz aytıñ, biz diñleymiz, aytıñ, biz eşitemiz. A udostovereniye nam dayut deportovanıy. Kak eto ponyat? Yoq, men añlamadım, deportasyon ve. Vıslanıy narod. Farqı demek, vıslanıy ve deportirovanıy dey. Farqı yoq onıñ, o sadece latin sözü deportasyon, rusçası vıslanıy, vot i vse, başqa bir farqı yoq onıñ. Öyle de sürgün, siz qırım tilinde laf etseñiz, o vaqıtte problem olmaz, sürgün etilgen, ana-babalarıñız sürgün etilgen. Şimdi, demek, Qırımda milliy areket faalleşemi, yoqmı? Belkim bir yaş faaller peyda ola ya da bile büyükler arasında yañı faaller peyda ola? Yoq, bu sualge men sizge cevap beremem, çünki öyle malümatım meni yoq. Amma çoq da ümüt etem, faalleşecek ve çoq da ister edim, faalleşsin. Mına böyle. Bu halqara cemaatçılığı tarafından yardım beklemek kerekmi ya da siz aytqan dayın biz uyanmaq, soñ bir şeyler çezilecek? Yoq, siz halqara teşkilâtlarnıñ yardımı olsun, o bizge sadece bir tamça kibi bir yardım şey öyle ola bilir. Amma, elbette, bizim mudafaamız, bizim Tirilmemiz sadece bizim elimizde. Kimse bizge sopanen ne tilimizni aşlar, ne tasilimizni berer, ne idare berer, ne de muhtar cumhuriyet. O aslı yalan. Kimse bizge onı bermez. Ve qısqadan işğalden qurtarıluv nasıl usullar vastasınen ola bile? Ve yaqın vaqıtta olacaqmı? Seyircilerimiz episi bekleydir, mına şimdi Ali ağa aytacaqtır dep. Yoq, bilesiñ, o falcığa barsañız, o da doğru aytır, çünki bunıñ şartları onı kimse bilmey. Onı inanıñ maña, mına kimse bilmey. Ne Putin, ne Poroşenko, ne kim bilsin işte Pak Gi-mun, onı kimse bilmey, çünki kimse, o sadece bağlı Rusiyanı kapasitesine, ne qadar olarnıñ parası yetecek, öz mına bu zulum, zaten olar tek biz içün değil, olarnıñ zaten vaziyeti çoq ağır, çünki bu dünyada eñ soñ imperiya. Olarnıñ soñu belli, amma tam tarihı belli değil. Ve demek, seyircilerimizge muracaat ete bilesiñiz, nasıl uyanmaq kerekler, nasıl bekim tevsiyeleriñiz olar olarğa, neler yapsınlar şimdi? Tevsiye olaraq zaten men suhbetimiz arasında ayttım, arqadaşlar, bir-biriñizge destek olmaqtan ğayrı, aqıl vermekten ğayrı, biraz aqıl da alıñ ve Sözge inanmañ, meni sözüme atta, kimseniñ sözüne inanmañ. Bilgi alına tek sözden degil, Allanıñ sözüni kontrol etiñ. Bugün o qadar qolay, misal, çoq kitaplar, entsiklopediya kelir ki, bir internetke kirdiñ, er malümatnıñ isbatını körersiñ ve ondan soñ emin olıp, Devam etiñ bu laflarıñıznı. işleriñizniñ hulâsañıznı ve destegiñizni. Elbette, milliyetçiligiñizni uyatıñ, iradeñizni uyatıñ. Biraz mesüliyet birevden qıdırmañ, kendiñizden qıdırıñ. Milliy müit qursañız, o vaqıt biraz istiqbalimiz ola bilir. Men zaten eminim ve ümüt etem, parlaq olacaq istiqbalimiz. Devletçigimizni quracamızmı? Nasıl? Devletçiligimizmi? Tabi, bizim başqa çaremiz yoq. Çünki devletçilik qurmamaq, bu bu vaziyetnen razı olmaq, o intihar etmektir. Añlatıp oldım, değil mi? E, sağ oluñ. Seyircilerimizge hatırlatam, studiyamıznıñ musafiri Qurultaynıñ teftiş komissiya reisi Ali bey Özenbaş edi. Çoq sağ oluñ studiyamızğa kelgeniñiz içün. Biz ise sizlernen hayırlaşamız. Kelecek aftağa qadar, cumaertesi künü aynı bu vaqıtta körüşerik. Sağlıqnen qalıñız.